Entre nous vun Lina Sommer. In unserm Pälzer Ländche sin mir ganz entre nous, un es kennt jeder Pälzer em Nochber sei Gäs un Kuh. Des Nochbers Gäns un Hinkel, die Geil all in seim Stall, sei Wingert un sei Wisse un sei Finesse all. Draus in de Welt is Mode, dass in de Summerszeit e jeder Mensch e Rees macht, ob's noh is oder weit. Sie reese noch Italie, sie plätschren in de See, sie burzlen vun de Gletscher un Gott weeß, was noch mehr. Sie fahre ins Gebirg un sunnen sich am Strand. Doch Gott sei Dank noch kenner bsucht unser Pälzerland. Der schäne Gottesgarte, der is noch net modern. Du lieber Gott im Himmel, halt doch die Zeite fern. Mir wollen gar nix heere vun Yes un Very well, vun jut jebratenen Jensen un charmante Mademoiselle. Mir bleiwe unser Lebdag am liebschte entre nous, do weeß doch glei e jeder, mit wem er's hot zu du. Un beißt es uns e bissche un sticht es uns ach so, hot mer de Troscht zu wisse, es is en Pälzer Floh. Stoßen a un leeren die Gläser, die Palz soll lewe. Hoch! Ken Mensch soll uns verpusche, des Ländche un die Sproch.